Оцу кепара Делаца накъост варх ду шуна, вежарий, лага жайнаш охкар, пхьаьрсах тайнаш охкар, лахьварташ охкар. Оцара и жайнаш оьхкинчу, и тайнаш оьхкина болу нах шайна тӀебеана цхьа бала бух тохийта, я шайн цхьа могушалла меттахӀоттийта олий доккху цара. И тӀеоьллина йолчу хӀумано и стаг мухӀлен цомгуш вийр волуш ву шуна, гӀелонехь сов воккхур волуш ву шуна, баланехь сов воккхур волуш ву шуна, цу тӀе цуьнан Дела цхьаъ вар дохош ду шуна. Цуьнан Дела тӀе болх биллар дохош ду шуна цара. ХӀунда аьлча иза жайнан тӀе болх буьллуш ву, тайна тӀе болх буьллуш ву, Далла тӀе болх буьллуш вац. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху шуна: «رأى النبي عليه الصلاة والسلام رجلا في يده حلقة من صفر، فقال: ما هذه؟» Цхьа стаг гира Делан элчана, куьйгах йихкина цхьа чӀуг йолуш. Пайхамар хаьттира цуьнга: «ХӀара хӀун ю ахь куьйгах йихкинарг? ХӀара хӀун дан йихкина ю ахь?» Оцу стага жоп делира: «من الواهية». Могушалла дика яц, дегӀехь гӀело ю шен. И юхатохархьама йихкина ша аьлла. فقال, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنزعها», хьен боцуш сиха дӀаяккхи хьайн куьйга дийра. Дукха чехка дӀаяккхи хьайн куьйга дийра. «فإنها لا تزيدك إلا وهنا». Цо цамгарехь, баланехь бен сов воккхур вац хьо, аьлла. «فإنك», элира пайхамар цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «لو مت وهي عليك». И хьайн куьйга тӀехь йолуш хьо велла хиллехьара, боху элчано цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ما أفلحت أبدا», цкъа а цкъа декъала хир ма вацара хьо. И хьайн куьйга тӀехь йолуш хьо велла хиллехьара, и хьайн болх цунна тӀе буьллуш волуш, гӀо цуьнгара лохуш долуш хьо велла хиллехь, цкъа а цкъа декъала хир ма вацара хьо. Имам Ахьмада дийцина иза. И жайнаш охкар а ширках ду, АллахӀца накъост варх ду. Имам Ахьмада дийцина кхечу хьадисехь элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من علق تميمة فقد أشرك». Коча жайна оьллинчо, коча хӀайкал оьллинчо ширк дина, Делаца накъост вина. Кхин цхьа хӀума ду, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀа шен коча я хӀайкал оьллина волу стаг, я жайна оьллина волу стаг цхьа бала бух тоха, я цуьнгара шена цхьа гӀо хилийта цо и оьллинехь, Дала шегара дерриге гӀонах хада а вой, оцу хӀуманна Ӏад вуьтур ву иза аьлла хьадис ду пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар хьадисехь боху: «من تعلق شيئا وكل إليه». Шена тӀера бала бух тоха, я шен могушалла тоялийта, шена тӀе цхьа хӀума оьллинарг мила велахь, жайна хуьлийла, хӀайкал хуьлийла, цу хӀуманна вуьтур ву и сийлахь волчу АллахӀ, шегарчу дерриге диканах хада а вина. Цо диннарг бен доцуш вуьтур ву и АллахӀ. Иштта и хьадис ду. И хьадис дийцинарг Ахьмад, Тирмизи ву.